Inqoyinqayini insimbi yesixhenxe olulu sasazo ngqolo indaba estudio 9 kwikomkhulu le-SABC e-Auckland Park eGauteng nazi eziphala phambili ngalenhlwa. The problem with an unregistered non-compliant shop is that you can't compete with it when you want to be compliant. Umbutho somashishini abansundu i-National Black Business Caucus uthi uninzi lwabemibeli abazibhalisanga iziphaza shop zabo ngenxa yentaba yamaxwebhu afunwayo. The status quo remains. Yesterday we already arrested one, but we are still on the trail of the other two that we could not find yesterday. We are still continuing with our mission to arrest them. Ukhalo ozimele ukuziphatha kwamapolisa ayibhido nethemba lokuba baza kubanjwa kungekudala abarhanelwa ababini aboyenyaniswa nokubiwa kwentsimbi namatye exabiso. Uyaqhuba umdlalo wamabhokobhoko neNgilane eEllis Park eGauteng. Inzwi khwelo letyala amabandla asekhaya ayitye bangiteketeke imbizi yalenhlwa yelali xa inje ulwini ekhaya. Igugula lamashishini abantsundu i-National Black Business Caucus lithi uninzi lwabemibeli aluzibhalisanga iziphaza shop zalo ngenxa yobuciko obudingekayo ukuzibhalisa. Eligugula beliphendula kwingxelo ezithi kokubini abemi bangaphandle nabeli abayithobeli imigqaliselo yococeko neyelayisenisi. Ukuqandusela emva kwezehlo zokuzidaphela kwiivekile zabemi bangaphandle kwavela nemibuzo yokuba kumele bathengise kwezi ndawo bathengisa kuzo kusinina. Umbuzo wokuba ngubani ekumele aqhube ishishini lesiphaza ngokusemthethweni uthe ndi kumaqonga endaba. Wavela emva kokuba kwasweleka abantwana kukutya okunetyhefu nasemva kweentshukumo zakutshanje zoqhankqalazo ezichasene nabemi bangaphandle abangenazimpepha. The problem with an unregistered non-compliant shop is that you can't compete with it when you want to be compliant. And someone else is just doing whatever they can, whenever they can, however they want. Without following any of the rules and regulations. Zeziphi kanye ezimpepha zidingekayo yaye kudingeka ntoni ngokusemthethweni ukuze ubani avule isikroxo. Ingcali ngemiba yokutya okukhuselekileyo yombutho i-ASC Food Safety icebisa ithi for foreign nationals, in order for them to open a spaza shop or trade informally in South Africa, they need to obviously ensure that the permit that they are, or rather they possess, allows them to open a business in South Africa. I-ASC ithi ayizizo zonke impepha ezigunyazisa ushishino. Kuyadingeka nesiqinisekiso sokwamkeleka esikhutshwa ngumasipala emva kohlolo. When you are applying for your certificate of acceptability, there's quite a few requirements that you obviously need to adhere to. You need to obviously go to your local municipality and state that you wish to run or open a food business. They will require that you issue them, or rather give them, a valid identification document if you are a South African national. But if you are a foreign national, they also require that you provide your permit. You cannot get a certificate of acceptability without having undergone an inspection. Ukanti ASC Food Safety ithi ibona esanda amanani amashishini abemi bangaphandle afuna ukuncediswa abhalise ngokusemthethweni. Ngakumbi emva kweziganeko zokuzidaphela kwanamaphulo karhulumente. Kwindaba ze-SABC ndinguNomviyo Ntanjana eGauteng. Usaqhuba kakuhle umsebenzi wokubhalisa nogoduswa kwabemi bamazwe angaphandle abakweli bengenazimpepha abasagcinwe kumaziko amabini okufudusa abantu eMusina ngentsebenziswano yegunya abantu lolawulo lwemida i-BMA ngamafuphi kunye nesebe lezekhaya kunye namagosa ozakuzo eMalawi neZimbabwe ukubeka esweni lenquliqo. Inani labemi bamazwe angaphandle abathe gqolo ukufika kwindawo yethutyana yokubagcina eMusina kumda weBeitbridge liyanda, ukanti kukho nelinye inani labo elizigcinise phambi kwesikhululo samapolisa saseLimpopo ngethemba lokuba baza kufumana uncedo. Abanye kwaba bafuduki banombulelo ngoncedo abalufumanayo. That people, they are going home. We're glad and we're so happy.
since yesterday. The children, they were crying, suffering, but we thank God that everything went well. Yeah, so I'm glad. Thank you also, guys, you vendor people. We really appreciate for the help. Thank you also the police guys. They were here yesterday. They were with us. They give us the protection. So I'm glad. I really appreciate. Nte usaqhuba ke nephulo lakhe lokugodusa bembamazwa ngaphandle abakweli bengenazimpepha logama besaphokoka ngobuninzi kwindawo ezahlukeneyo kweli nabo bejonge ukugoduswa emva kosuku obelubekiwe ngabo bemibutho engenanto yakwenza norhulumente umhla we-30 kuJuni. Kusenjalo bayabegaleleka bemba seZimbabwe kwiziko lembacu iPhi ngeKapa ngethemba lokufumana indawo kwibhasi ezibabuyisela kwilizwe labo lokuzalwa. Imibutho yesizwe netyalike ifake isandla ukuxhasa abo bafuna ukubuyela kumazwe abo. Bangaphi kwewaka bemba seZimbabwe abaze kweli ziko belindele ukukhwela ezibhasini. Kule veki igqithileyo iziko lembacu iPhi oko liphithizela ngabemba ngaphandle abafuna ukubuyela kumazwe abo ngamawakawaka bemba ngaphandle ingakumbi abaseZimbabwe abashiye izindlu zabo phantsi koloyiko bebalekela kweli ziko ngethemba lokubuyiselwa kumazwe abo okuzalwa. The people that are here today that have been cleared or registered, we have got around 1,100 and we have an estimated 400. So I can safely say we have maybe around 1.5 people that are still here today inside the camp. But I think as you noticed as you are coming in, we still have more people coming. But unfortunately the center has been closed officially. It's just to remove the ones that are here. Abanye bachithe intsuku belinde ibhasi lo wasetyhini ebesebenza njengomsebenzi ongesosigxina kwifama yaseRobertson naye uphakathi kwabemi baseZimbabwe abafuna ukubuyela kwilizwe labo. It's better, they give us food, everything we want they give us, but hey, the buses are slow, too slow. Lo msebenzi wasekhaya nomntwana wakhe ononyaka bafike kweli ziko ngentseni yanamhlanje. My landlord asked me to leave. She's being threatened by the people who are marching that if she keeps taking rent from foreigners, she's going to be attacked. Iarhente yemisebenzi yesisa yehlabathi yebandla iSeventh Day Adventist iADRA ngamafutshane izise amavolontiya ukuba azokuncedisa amagosa omzozakuzo waseZimbabwe ukucholachola inkcukacha ukuze kukhawuleziswe le nkqubo yobhaliso. Currently here at this center, we only have got the consulate from Zimbabwe. We don't have the consulate from the other nationals. So that's why you see that it's mostly the Zimbabweans. But everyone who comes here, we are moving them. Say that to Johannesburg if they are from other countries, then if they are from Zimbabwe, then we take them straight to the border in Messina. Lo mbutho unethemba lokuba bonke abahleli kweli ziko baza kuthuthwa bayokufika kumda iBeit Bridge kungadlulanga usuku lwangomso. Ucarlos Meleyo ukuziphatha kwamapolisi ayiPhi unethemba baza kubanjwa ngeentsuku zatywala abarhanelwa ababini abasashiyekileyo aboyenyaniswa nokubiwa kwentsimbi namatye axabisa i-14 million rand. Igosa lamapolisa aseGuruleni libanjwe phezolo ukukulandela ubungqina bukaWitness K kwikomishoni kaMadlanga nalapho atyhole ngokuba yena nosekela ntloko omnqunyanyisiweyo walamapolisa aseGuruleni uJulius Mkhwanazi baceba ukwenza ugqogqo kumzi oseKinley eRhawutini ngo-2023. Lidandalazisile ingqina uWitness K kwikomishoni kaMadlanga ngaphaya komdiyadia ekhankanya indlela ekwathengiswa ngayo iintsimbi namatye exabiso kwimarike esoleka elubala ngelithi yena nosekela ntloko onqunyanyisiweyo wesebe lamapolisa isixeko saseGuruleni uJulius Mkhwanazi baxhamla ngokwehlulelana ngabakuzuzayo. Akungoku icandelo elizimeleyo eliququzelela ulawulo lophando lwabakaNtsasana i-Independent Police Investigative Directorate ngabula makhumsha ikhokele iqela lamacandelo ohlukeneyo lonyanzeliso mthetho ukugunyazisa izihlandlo ezintathu zokubanjwa kwezaphulimthetho. Kambeke elicandelo leIPhi ngabula mafutshane linethemba lokuba abanye abarhanelwa ababini baza kufunyanwa kungekudala ze ababarhanelwa abathathu bavele okokuqala enkundleni ngomvulo. The status quo remains. Yesterday we only arrested one, but we are still on the trail of the other two that we could not find yesterday. We are still continuing with our mission to arrest them because the suspects would have to appear in court on Monday in Johannesburg.
Kananjalo i-IPT kwathe ababarhanelwa batenxa kwintaphane yemimiselo yomthetho koluqoqo lutyholwayo. There were 6 of them. They raided a property in Killarney, Johannesburg, without a warrant. And then they seized precious metals just under 15 million. And instead of registering them in the subs occurrence book as an exhibit, they kept it for themselves. That's the information we have at our disposal. And yes, this case is one of our cases that were presented at the Madlanga Commission. Ike isithethi se-IPT sithe izigunyaziso zokubanjwa ezongezelekileyo ezimbini ziza kugqithiswa kungekudala, kunjalo nje ziza kukhokelela kwesimnyama. Sihlabele mgabane ndaba zethu. Usapho lakwaDlanga eDikeni eMpuma Koloni luthi ekugqibeleni lufumana uxolo njengoko ubulungisa budlala indima yabo. Phansi eminyaka emihlanu emva kokudlwengulwa kubulawa ngolunya intombi yalo. Usamkelisiwe Dlanga owayeneminyaka engama-20 ubudala walahleka ngomhla wama-26 kuDisemba 2021 emva kokuphuma kunye nosapho nabazala bakhe. Umzimba wakhe wafunyanwa ngosuku olulandelayo kwaye amapolisa aqinisekisa ukuba wadlwengulwa waze wabulawa. Usapho luthi balinzulu nangakumbi kuba umtyholwa sisihlobo sekhaya. Umzimba kaSambisiwe wafunyanwa uze uphoswe ezindongeni. Usapho luthi eyona nto eyiludanduthekisayo kukuba umrhanelwa ebengomnye owayencedisa ekukhangeleni uSambisiwe ngoko ngathi akayazi uphi kwaye ehlelwe yintoni na. Nje umrhanelwa lunayo khona phakathi kwaba bantu. Naye uyakhangelisa kuyilonto nje sesiphithiphithi ke sinjalo kodwa amapolisa emana uba nomrhano uba emana ukubuza into yoba egqibele wena nje unguwe nje umuntu okugqibela umbona wayiba ke ngoku uzawungamasi. Usapho lumzoba uSambisiwe njengomntana owayethobekile, ethandeka, esonwabisa wonke umuntu ekhayeni ngengoma zakhe zasecaweni. Abazali bathi bebeseneminqweno ngekamva lentombi yabo njengoko ebeza kuthwesiswa isidanga kunyaka olandelayo. Ufunde emncinci kakhulu. So by the time ena 18 years ebesese university. So ebenomdla ukubana uzawuphangela. So njengoba senza unyaka wakhe ogqibela nje ebesithi ndizawuphangela overseas. Usapho lakwaDlanga luthi lunethemba ekubeni ingalo yomthetho iza kudlala indima yayo ekuvaleni inceba lokushiywa yintombi yabo. Kulindeleke umrhanelwa avele enkundleni yamatyala ngomhla wama-23 kule nyanga imiyo njengoko sakhatywa isicelo sebheyile. Ndinguhlumisa Qabaka, SABC News, kuguquka eDikeni. Umasipala wesithili ngakamodiri Mulema kwiphondo laseMhlantshona ujongene nengxaki yolawulo njengoko uxinzelelo lusanda. Ingxelo yezomthetho evela kumagqwetha eModibola idandalazise ukuthengwa kwempahla ngobuqhetseba kunye nenkcitho engagonyezwanga enxulunyaniswa nengxaki yolawulo eqikelela kwi-10 billion randi. Oku bekunxulumene nokulungiswa kunye nokuhlaziywa kwezityalo zonyango lwamanzi amdaka jikeleze eLichtenburg. Phakathi kwabo batyholwayo kukho umphathi walo masipala Olehile Lusaba. Amaqela ezopolitiko kumasipala wesithili saseNgaka-Modiri Molema kuthiwa yangenelela rhoqo xa ibhunga lizama ukwamkela ingxelo zophando lukhethekileyo i-SIU kunye nophando-nzulu. Ukuphazamiseka kuye kwamisa imisebenzi yolawulo kwashiya abemi bejongene nokuwohloka kokunikezela kweenkonzo kunye neengxaki ezinkulu zeziseko zophuhliso ezifana nokungabikho kwamanzi ixesha elide kunye nenkqubo zokuhambisa amanzi amdaka ezingasebenzi kakuhle. SIU and NIU, and part of the reference was to come and give investigations here, and they must follow all required proper procedure that people must account. Imanyano yabasebenzi bomasipala eSAMU ikhankanye ukuba umasipala wesithili ubekwe phantsi kolawulo olukhethekileyo ngokusebenzisa icandelo lomgaqo-siseko. Managers that were appointed in 2023, before they can finish their probation, their salaries were put at the last notch, illegally so.
Uphando lwezomthetho lutenase ukuba izivumelwano ezingatyikitywanga zegosa eliyintloko yezimali kunye nomphathi ophezulu zibeka umngcipheko omkhulu wezezimali kwiziko. There is serious coordinated funded resistance towards change, towards consequence management, towards malfeasance. There is serious fight back. Nangona kunjalo, isebe alifunanga ukuphendula imibuzo ethile ye-SABC malunga nendima yalo yokongamela kunye nokungenelela. Uyasongwa kule mpelaveki umnyhadala kazwelonke zobugcisa wesihlandlo sama-52 National Arts Festival eMakhanda. Iintsuku ezilishumi zalo mnyhadala zibonise ubuhle nobugcisa kwimidlalo yeqonga, imidaniso, imibongo nomculo. Ukanti uPalisa kanti ubhengezwe njengomlawulo entloko omtsha walo mnyhadala engena esihlangwini zikaMonica Newton ogqibe iminyaka yakhe emithandathu exhuzula imikhala yolawulo. Uhlelo lonyaka lubonise ubutyebi benkcubeko kunye nobuchule kwintlobo ngeentlobo ezahlukeneyo. Phakathi kwemveliso ezibaliseleyo kube kukho i-Enyobeni, umdlalo onamandla owenziwa ngabafundi abavela kwizikolo ezahlukeneyo kuGompo City, ophefumlelwe eziziganeko ezibuhlungu ezenzeka eNyobeni Tavern ngo-2022 apho kwaselwa abantu abatsha. Kubalulekile lo mdlalo weqonga ngoba izinto ezifana nento eyenzekayo eNyobeni zizinto esasoze sizilibale singuMzantsi Afrika. Kubalulekile into yoba sihlale sibakhumbula abantu bebekhona phaya kwaye nezinto ezenzekayo phaya sizibuze uba zenzeke njani, sifikelele njani apho singabantu basiyeke abantwana babe kule nto bakuyo. Noxa nje bebebukele imidlalo yeqonga, iVillage Green ibinika uhlobo olwahlukeneyo lolonwabo. And business has been well because people are normally commissioning work, and so it's been good. I can't complain. The 3 stalls has been done by correctional services. All of the products here is done by inmates as part of their rehabilitation. The support from the public was excellent. Lo mnyhadala ukwabhengeze uPalisa kati njengenqonyela entsha, ukati uphuma eMpuma Koloni unengcali ezininzi zamava zobugcisa nenkcubeko. Uza kukhokhela amalungiselelo omnyhadala wonyaka ozayo. Ndizobonisa ngezakhono zam, ndizoncedisa abantu basekhaya kwenzela basiphuhlise ezenkcubeko sisebenzisana nee-artists. Lo mnyhadala obugcisa uphela ngecawe kwiindaba ze-SABC Ndongontombozi Bhalintula eMakhanda. Kwezemidlalo amabhokobhoko aqhubisana neNgilane kumdlalo wawo wokuqala weTumente National Championship eLeeds Park eGauteng. Ku-UAK Fiti Box ikhokela ngamanqaku ali-17 kwali-14. Masiye ngqo kulo mdlalo. Kubani kakuhle kanjalo mabhokobhoko. Kakade besingenakuphothula kungekasengwa. Masidibane kwakweliqonga lendaba ngokuhlwa ngomso. Ukanti ke mawethu xa sehla kulamazo moya sinishiya nemifanekiso yomdyerho wamahashi Hollywood Birds Durban July ophunyelelwe ngamahashi aphwaliswa kwikhaya elinye, i-Note to Self nehashi lakokwalo i-Wish List. Makube chusibele.